Бемырзэ Мухьэдин и къуажэ къыщыхъуауэ щытами и хъыбар мыбдеж щыжытӏэжын хуейуэ долъытэ. Совет властыр иджыри мыкъутэжауэ Кавказ зауэжьым щыхэкӏуэда адыгэхэм я фэеплъ сын къуажапщэмкӏэ щыӏэ ӏуащхьэм трагъэувауэ щытащ Хьэгъундыкъуей щыщ щӏалэхэм, Хутэ Михаил я пашэу. Дауи, ар къэрал къулыкъущӏэхэм ямыдэу зэи тӏэуи мывэр ӏуащхьэм кърадзыхыжыну унафэ ящӏ. Кърадзыхыжыхуи Хутэ Михаил сымэ жэщкӏэ мывэр драхьеиж. Мафӏэ цӏыкӏур мафӏэшхуэ мэхъури, адрей адыгэ жылэхэми къикӏа цӏыхубэр хьэгъундыкъуейдэсхэм къадэщӏыну къэкӏуарэ, ахэмрэ мылицэмрэ зэпэщӏоувэ. ӏуэхур гуащӏэ щыхъум, къалъыхъуэу щӏадзащ щӏалэгъуалэр зэдэӏуэн нэхъыжьыфӏ, къагъуэтари Бемырзэ Мухьэдинт. Мухьэдин гупыр къигъэгугъащ мывэ сыныр здэщытым тригъэувэжын папщӏэ хузэфӏэкӏ къимыгъэнэну, псори зэбгрыкӏыжмэ. Щӏалэгъуалэр къедэӏуащ. Бемырзэми зэрыжиӏам хуэдэу ӏэмал къигъуэтащ мывэ сыныр ӏуащхьэм тригъэгъувэжыну. Ауэ абы щыгъуэми Коммунист партым и район комитетым Мухьэдин ираджат кърагъэкӏуэтын, ягъэшынэн мурад яӏэу. Уи къулыкъур птетхынщ, партым укъыхэддзынщ, жаӏэурэ. Мухьэдини жэуапу къаритыжар мыращ абы щыгъуэ. Къулыкъу сиӏэкъым икӏи сыхуейкъым, фи партми сыхэтыххэкъым. Фэеплъыр нобэ мы гъэм илъэс тӏощӏ мэхъу зэрыдгъэуврэ, ди адыгэу Кавказ зауэм хэкӏуэдам я фэеплъу дгъэувауэ щыта адыгэ щӏалэгъуалэм мис мыбдейм ди къуажэм дэсхэр зэхыхьэри. Мис мыбдеж щыт мывэр япэ дыдэ дгъэува, итӏанэ уэ нэхъ дгъэувыжауэ щыта. Абы хэкӏуэдахэм щхьэкӏэ, зы щӏыпӏэ дей я цӏэ къыхэщтэкъым, зы фэеплъ щӏыпӏэ яӏэтэкъым дегупсысри, мыпхуэдизу хэкӏуэдахэм фэеплъ гуэр яӏэн хуейщ жытӏэри дызэчэнджэщу дгъэувауэ щыта минрэ щибгъурэ пщӏырэ бгъурэ гъэм, майм. Зы нэрыбгэмкӏэ ар хузэфӏэкӏыну къыщӏэкӏынтэкъым, ӏэджи дызэгъуса, дызэдэӏэпыкъуурэ, апщыгъуэм тӏэкӏу нэхъ щӏалаӏуэт сэрикӏ, щӏалэгъуалэри дызэдэӏэпыкъуурэ аргуэру мы фэеплъыр дгъэувауэ щытами иджыпсту флъагъур. Мухьэдин тхьэмыщкӏэр егъэджакӏуэу лажьэти, абы Дечэнджэщ, сэ я дей сыкӏуэ, сэ сечэнджэщу мыра Мухьэдин ди мурадыр, мыпхуэдэу дгъэувын ди гугъэщи дауэ укъеплърэ, мыпхуэдэу зыгуэри тедзэн хуей, адыгэм и фэеплъу зыгуэрэ тедзауэ, мыпхуэдэ нывэ сын дгъэувын хуейщ, щыжиӏэм хуабжьу и гуапэ хъуа. Тедзэну тхузэхилъхьэщ аби, езыри къыддэӏэпыкъурэ, мы фщӏэ къефхьэжьар хуабжьу ӏуэхуфӏщ, хуабжьу ӏуэхушхуэ, адыгэм я я фэеплъу хуабжьу ӏуэхушхуэ жери дечэнджэщ аби, иджыпсту абы тетар Мухьэдин и ӏэщ- и ӏэрыкӏщ. Тедзар. Лъэпкъ щӏыхьым гъащӏэр шэпэӏудз хуэзыщӏу еукӏыхункӏэ бийм хуимыкӏуэтахэм, хьэжрэту мыжурэпэм ирихужьу Истамбылакӏуэ гъуэгум текӏуэдахэм ята псэ нэхухэм я фэеплъщ мы сынри, адыгэ, къэувыӏи, хуэгумэщӏ.